Ja tõepoolest, Jüri taaskord rääkis väga kurb naljakaid lugusid selle kohta, kuidas tal ei ole õnnestunud armastust leida. Ei taha seksi lõppu keegi vaadata, ei taha lõppu. Ei. Siis tuli Viljandusk naine muga, läksime vaatseme, kahekesi olime saalis, rohkem inimese ei olnudki. Olime nagu kaks tolasel, vaatseme seksi lõppu, ma olin magama vahepeal. Siis kui mul tuli mingi action, saaksin tegutsema naidutus, rahulik nüüd Jüri ära tõmble. Ja oli kogu moos. Selline lugu. Ehk siis ei õnnestunud seksi lõppu nimelise filmi peale tekitada tal oma kaaslasega ei seksi algust, keskpaika ja ka lõppu.